Hai guys, hari ini aku mau buat slime. Bahan-bahan yang kalian perlukan adalah lem. Aku pakainya lem final, tapi ini mereknya Final ya, hampir sama kayak lem Final. Terus sabun. Ini ya guys, aku pakainya yang Lifebuoy, boleh pakai yang Biore, Lux atau ya yang sejenisnya, pokoknya sabun lah guys. Terus baby oil supaya nggak lengket. Nah, habis itu install. Boleh pakai gom, boleh pakai slime activator. Terus pada kalian perlukan adalah alat pertama pengaduk dan wadah. So let's get started. Pertama kalian masukkan lemnya. Aku pakainya sedikit aja ya guys. Seberapa lah, ya segini aja ya guys. Terus habis itu kalian masukkan sabun. Nah, kalian boleh takarannya seberapa mau kalian, mau 1 tetes, mau 2 tetes, ini aja. Dari tadi kelembungannya keluar guys. 1, aku pakainya 2 tetes aja guys, nggak perlu banyak-banyak, boros. Terus aduk-aduk deh guys, nanti dia kayak menggumpal gitu deh guys, ada ngeras-ngerasnya, nanti dia mantap. Terus guys, sambil diaduk masukkan baby oilnya. Nah guys, ini biar nggak lengket ya, kan boleh pakai minyak zaitun, tapi jangan pakai minyak goreng guys, itu khusus untuk dibikin dari tepung aja ya guys. Terus aduk-aduk sampai rata ya guys. Nah, kalau udah gitu guys, masukkan instannya, obat tetes matanya ya guys. Berapa tetes mau kalian, boleh 3 tetes, kalau berapa tetes, aku maunya pakai 4 tetes ya guys. Nah guys, terus aduk-aduk sampai mengental slime-nya ya guys. Kalian boleh pakai pewarna, tapi aku lagi nggak mau pakai pewarna, walaupun pewarna aku ada. Ini udah mulai keras-keras nih guys. Kerasnya. Terus sambil bersihin wadahnya, aduk-aduk terus. Kalau ini masih lengket guys. Oh tidak, masih lengket. Aku mau kasih baby oil lagi ya guys. Terus aduk-aduk terus sampai dia nggak lengket ya guys. Ini udah mulai nggak lengket. Duh, susah banget. Nah, ini aku udah jadi nih guys. Kalau kalian mau coba silahkan, aku nggak ngelarang kok. Kalau aku ngelarang itu apa aku buat videonya ya guys. Nah, terus oke guys, ini udah selesai nih, bagus kan guys slime-nya. Nah guys, sekian dari aku ya guys. Jangan lupa like, share, komen, subscribe, terus apa aja yang difavoritkan deh, jadi langganan gitu. Terus bye.